Halo, di sini saya ingin mengunboxing sebuah mechanical keyboard dari Vortex series Mono. Eh, di sini berlayout dan 75% untuk tampilan box depannya seperti ini. Nah, untuk belakangnya ini ada tulisan spesifikasinya dan media sosial mereka. Untuk spesifikasinya nanti saya akan jelaskan. Mari kita unboxing terlebih dahulu. Nah, beginilah tampilan dari dalam boxnya. Di dalam boxnya kita bisa dapat manual book untuk keyboardnya. Lalu selanjutnya ada switch and keycap puller. Lalu ada dua switch tambahan. Lalu selanjutnya ada kabel yang cukup panjang, kabel USB Type-C. Lalu berikutnya adalah yaitu keyboardnya sendiri. Berikut adalah tampilan keyboardnya dengan layout 75%. Untuk keyboard mono ini sendiri terdapat 3 varian layout. Yang pertama adalah 65%. Lalu yang kedua adalah 75% yaitu ini. Lalu yang ketiga adalah 87% atau TKL. Untuk varian warnanya juga ada 2. Yang pertama ada yang putih. Dan lalu ini yang saya punya adalah varian warna hitam. Untuk bagian belakang keyboardnya. Di sini ada 4 rubber fit agar nantinya tidak gampang tergeser-geser gitu pas pemakaian. Lalu di sini juga ada fit yang bisa di-adjust ketinggiannya sesuai keinginan pengguna. Lalu untuk konektivitas hanya bisa wired ya. Ya, mengingat harga keyboard yang hanya 300 ribuan. Di sini juga keyboardnya sudah gasket mount. Lihat, mengembang ke atas sedikit kalau ditekan keras gitu. Lalu untuk keycapsnya udah pakai ABS double shoot ya, OM profile ya, sudah lumayan lah. Untuk switchnya di sini pakai CXZ White ya, switch linear dengan 3 pin. Nah, beginilah tampilan keyboard jika dinyalakan. Ada backlightnya, warnanya hanya putih saja untuk keyboard ini. Lalu selanjutnya ada juga strip RGB-nya. Ini warnanya bisa diatur lewat tombol FN. Ada di manual book lah untuk pengaturannya. Atau juga bisa pakai software yang disediakan oleh Vortex series-nya. Berikut adalah sound profile dari keyboardnya. Mohon maaf jika suaranya tidak begitu bagus karena di sini saya tidak punya mic untuk mensupport suaranya. Baik, untuk first impression dari keyboard ini adalah yang desainnya yang nggak alay dan juga bagus ya, nggak ada backlight RGB yang alay begitu ya, dan harga yang cukup terjangkau, cuma 300 ribuan aja udah dapat ya bermacam fitur yang bagus. Sudah ada deafening foamnya, terus gasket mount, terus 5 pin hot swappable itu. Lalu ya untuk kekurangannya yang menurutku paling signifikan adalah konektivitasnya yang hanya bisa wired ya. Itu aja sih, desain yang bagus.
dengan harga yang terjangkau, dengan tapping feel yang sudah cukup lumayan menurut saya. Bisa diganti lagi, dikasih mod atau berbagai macam lah, biar bisa lebih bagus lagi. Sekian video unboxing dan review saya. Bila ada kesalahan dan kekurangan kata, mohon dimaafkan. Sekian, terima kasih.